СагӀид Ордашев. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. Гьалагаб гӀорлъун жиб гӀедегӀун унеб, гӀазуллъун чапулеб, чвахун тӀагӀунеб, чанги гӀузрабаца гӀадан зурулеб. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. Гьабулаго унеб, инаго толеб, араб батулареб, тараб щолареб, тохлъукье тӀерхьунеб, тӀадбуссунареб. Тирас сверулаго сапар лъугӀунеб, сухъмахъал гӀемераб гӀадан гуккулеб, гӀолохъанлъиялъул гӀакълу гӀолареб, гӀонсоде ккаравго кватӀун ватулеб. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. Гьаваялда накӀкӀул парчча гӀадинаб, пири пирхизабун, зоб гъугъазабун, загӀиплъун, гьитӀинлъун гьороца унеб. Лъимерлъи лъачӀого лъугьун батулеб, лъай бижаралдаса боржун зунулеб, нилъ кӀодолъанагӀан жиб гьитӀинлъулеб, жиндилъ кватӀанагӀан кодоблъи унеб. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. ГьоцӀолъун кьуниги цӀамлъун батулеб, цӀалъун рекӀаниги рорилъун сунеб, рахъулъунги хутӀун хадуб тӀагӀунеб. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. Гьабизе хӀиллаяб, хӀасил макруяб, хӀаракат банагӀан хӀал хундаллъулеб, хьул халалъанагӀан хиял къокълъулеб. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. Гьудуллъи гӀарцулаб, гӀаданлъи чараб, гӀагарлъи гьадилаб, гьалмагълъи рекӀкӀаб, рикӀкӀун къоял кьураб, къисмат лъалареб. Нух тӀаса бищизе ихтиярги кьун, ахираталде нилъ унеб сапарлъун, инсан сухъмахъазулъ саяхъ гьавулеб, сардил макьуялъул маргьайин кколеб. ГӀумру букӀун буго гьадингояб жо. Гьоболлъухъ лъалхъараб лъалареб бакӀалъ, авал рохалилаб, ахир пашманаб, ахираталъ хисун ханлъи босулеб.